mungdan hte mungdan masha ni a matu asak anawng nga wa sai. Myit rawng share shaga matu na ni yawng hpe hkungga jaw, hkungga dam, mungdan hkawn hkawn a. Burma, nobody Burma. We come up for Kachin today. Yeah, yeah. Hi, hi. You know, boss ta tung, namen lewa boy lo, then, so, follow me, so then. Today we are appealing urgent to stop the humanitarian crisis in the Kachin State in northern part of Burma. And we are still standing on the Panglong Agreement since 1947. And we just have until today, which is, there is a fragile peace in the Burma. And now we are like to assess our full rights about the human rights, and we want liberty and federal system. Thank you. Sa na.